En el mundo del anime, Beastars se destaca como una obra única que profundiza en las complejidades de la naturaleza humana y animal. Escrito e ilustrado por Paru Itagaki, este anime presenta un universo donde los animales antropomórficos coexisten y exploran las luchas existenciales que surgen de su dualidad animal y humana. En este video, examinaremos las profundidades filosóficas de Beastars, centrándonos en cómo la serie arroja luz sobre la dualidad de la naturaleza humana y animal, planteando preguntas sobre la moralidad, la identidad y la coexistencia en un mundo diverso y complejo. En Beastars, los personajes principales, como Legoshi el lobo y Haru la coneja, representan la dualidad de la naturaleza animal y humana. Legoshi lucha con su instinto depredador mientras intenta comprender y controlar sus emociones humanas. Haru, por otro lado, se enfrenta a la fragilidad de su forma física mientras demuestra una fuerza emocional y mental sorprendente. Esta dualidad es una metáfora poderosa que refleja la constante lucha interna entre nuestros impulsos naturales y nuestras aspiraciones racionales. La serie también explora cuestiones éticas complejas, como la coexistencia pacífica entre depredadores y presas. En este mundo animal, las tensiones raciales y sociales reflejan los desafíos del mundo real. Los personajes se ven obligados a cuestionar sus creencias y prejuicios, desafiando las normas sociales para encontrar una convivencia armoniosa. Esto plantea preguntas filosóficas sobre la moralidad y la posibilidad de superar las diferencias para construir una sociedad justa. Otro tema fundamental en Beastars es el proceso de autodescubrimiento. Los personajes luchan por aceptar su verdadera naturaleza y encontrar su lugar en el mundo. Este viaje hacia la autoaceptación se convierte en una metáfora poderosa para el viaje humano de descubrir la identidad en un mundo que a menudo impone expectativas y estereotipos. La serie plantea la pregunta filosófica: ¿somos definidos por nuestra naturaleza animal, nuestras acciones o nuestras aspiraciones? Beastars trasciende las fronteras del anime convencional al abordar temas filosóficos profundos y complejos. A través de la dualidad de la naturaleza animal y humana, la serie nos invita a reflexionar sobre nuestras propias luchas internas y desafíos sociales. La exploración de la moralidad, la coexistencia y la identidad resuena profundamente con el espectador, planteando preguntas que nos incitan a examinar nuestras propias creencias y valores. En última instancia, Beastars nos recuerda que, sin importar nuestra naturaleza, todos compartimos un viaje universal en busca de comprensión y aceptación en un mundo diverso y complejo.